Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев Пӗлӳ кунне аслӑ шкулсенче вӗренекенсемпе пӗрле уявларӗ. Вӑл педагогика тата Чӑваш патшалӑх университечӗсене, коопераци институтне ҫитсе кӑҫал вӗренме кӗнӗ студентсене саламларӗ. Тупа сӑмахӗсем йӑлана кӗнӗ символла студент билечӗ. Анчахрах шкул пӗтернисемшӗн черетлӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланчӗ. Хальхинче аслӑ шкул аудиторийӗнче. Малашлӑхра вӗсене нумай ҫӗнӗлӗх тата интереслӗ пурнӑҫ кӗтет. Шупашкар каччи Артем Горбунов шӑл тухтӑрӗ пулма ӗмӗтленет. Медицина ҫулне суйланӑскер малашлӑхра пысӑк ҫитӗнӳсем тума тӗллев лартнӑ. Мӗнле шутларӑм ӗнтӗ, тӑххӑр класс хыҫҫӑн экзамен памаллаччӗ. Халь шутлап, кӑштах каймалла-ши? Питӗ вӑйлӑ ҫынна пулӑшас килетчӗ. И суйласа илтӗм ӗнтӗ халь. Медицинский терӗм хама валли. Паян группӑпа паллашасшӑн, кӑштах та пулсан кайса килесшӗн ӗнтӗ. Хула тӑрӑх, пирӗн хитре хула тӑрӑх ҫӳресшӗн. Кунта ҫынсем хӑш-пӗрисем ялтан килнӗ, хӑш-пӗрисем Нижний Новгородран килнӗ, таҫтан кӑна килмен. Вӗсене хулапа паллаштарасшӑн, залива кайса килесшӗн. Пӗрремӗш курссемшӗн уяв ҫирӗпленнӗ йӑлапа иртрӗ. Пӗлӳ уҫҫипе студентсен символла билетне алла илсен тин студентшӑн ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланать. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнчен дипломпа тухакансен 90 проценчӗ вӗренӳ тытӑмӗнче вӑй хурать. Ҫавӑнпа та паян студент ятне илнисем те темиҫе ҫултан пӗчӗккисене ҫырма-вулама вӗрентесси е ытти ӑслӑлӑхпа паллаштарма ӗмӗтленеҫҫӗ. Эпӗ сире вӗренӳ кунӗ тата ҫӗнӗ вӗренӳ вӗрентӳ ҫулӗ пуҫланнӑ ятпа саламлатӑп. Тӑнӑҫ пурнӑҫ, ырлӑх-сывлӑх, телей, лайӑх вӗренме сунатӑп. Студентсен пысӑк йышне хӑй тавра пуҫтарнӑ коопераци институчӗ те иртенпех вӗлле хурчӗ пек сӗрлет. Эп юратап математика. Ман экономический факультет, специальность государственное муниципальное управление. Малашне телехӗсем питӗ пысӑккӑ. Вӗренсе пӗтерсе ӗҫлеме кӗресшӗн. Управленец пулап, ҫынсене отдел кадров пама пултарап, ҫамрӑк пысӑк организацисенче ӗҫлеме пултарап. Коопераци институтне вӗренмешкӗн ҫамрӑксем 30 регионтан килнӗ. Кӑҫал ҫеҫ пӗрремӗш курса 700 ытла ҫынна йышӑннӑ. Аслӑ шкулӑн ертӳҫисем ҫултан-ҫул институт никӗсне пуянлатса пынине палӑртрӗҫ. Уявра вӗренӳ тытӑмӗнче пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ преподавательсемпе студентсене Михаил Игнатьев Хисеп хучӗсемпе чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Расиль Мухаметов.